Ladit Minista Kenneth Omona ma ocung me ka wang ladit lobo kacel ki ludito me dog tic pa gamente ducu, lumemba me palamen, won kom abic, won kom adek, won kom acel, rwodi me Acholi ducu, luot pa ladit Lyelli Bacilio Olara Okello. Mukwongo, amito ami pwoc bot wun luot me nenone ni tin nino ma wan ducu wagure kany me po pi ladit Bazilio Olara. Ka onongo i kom lok kikome, ladit Olara okelo ladit madit tutwal ma ka onongo i mwaka nongo an pe apore me loko lok kome. Ento macalo Rwot, an awinyo lok ma kibedo ka loko i kom ladit man ma onyuto ka maleng ni ladit eni otiyo tic kun onongo neno anyim ni omyero en eti jami ducu mupore me gwoko ode, me gwoko dog ganggi ki me gwoko kakane. Oweko ticce ducu ma en otiyo pe iwinyo ka mo ni otweyo dog cwinye ki ngati mo. Pe iwinyo ka mo ni okun ki ngati mo. Kun na en obedo ka wot ki tic i kabedo matego mukato kare-o. Man nyuto ka maleng ni en okwanyo kwo mupore oweko en otiyo tic bene mupore i lobo-ni eni. Man ka idwoko i cik ma Lacwec oketo ni wan okwo kwede i lobo kany, ci inongo ni Bajilio ocobo cik me acel ma pire tek ma waco ni, Mar Lubanga ki cwinyi ducu. Pien ka onongo Bajilio pe maro Lubanga, onongo jami ma en otimo ki ka ma en owok ki iye-ni onongo pe cobbe. Pien jami mukene kit ma wan owinyo kit ma gin owok ki iye, ka pe Lacwec aye ocung i komi, kare mogo tiyone loyi. Pi man, wan wamito pwoyo jo mudong i ngec ni wun pe wuweko mac pa Bajili oto, wun wuweko mac pa ladit-ti tye ka lyel. Ma tic ma ladit otiyo, an amito wacone ni kor tyene ma en oweko lubbe pien kit jami ma en otiyo macalo me gwoko dano, macalo me cung i kom dano, me maro dano, me cimo yo ki dano, me bedo laor pa ludito nen moko ka maleng. Me aryo, ladit Bazilio omaro luwote macalo marre kene, pien ticce ducu pe obedo ka tiyone kene, ento obedo ka tiyo ki dano dok pi dano. Angeyo ni Bazilio kombeddi ka ma tye iye ka neno ngeye, ci neno ki ton cwiny mada. Pien ka ma wan acwili watye iye kombeddi, watye i kabedo marac. Cakke i kinwa kekenwa, ento maracce loyo en aye jami maraco ma a ki woko. Wan watye ka laro lonyowa ki dano ma a ki woko. Lonyo pa Acholi me acel en aye lwak me Acholi ka dong jami mukene-ni. Ento inongo ni lamwoo kany. Dano ma gia ki woko macalo lango dyang gitye ka kelo can bot lwak me lamwo. Gitye ka kwanyo kwo pa lwak me lamwo. Gitye ka laro wa ngom ki lwak me lamwo. Lawor an abedo i Paimol ma i Agago kwica kaka koro mojong tye ka kelo ayela madit mada. Ma ladit welo madit kit ma in icung me kaka wang ladit lobo-ni, cit iciwac ite wa i Rwot Acana wa ni, Larre ki lok pa koro mojong ki lurok mukene ma tye ka yelo Acholi. Pien ni lawor maka-ni, latin matidi me mwaka aparabongwen keken, koro mojong gin abiro guryemo aryema tek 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 kun nongo ocito ka yenyo mere yo me kwo ka ma en owango iye makar. Kigoyo latinni ki neko, kingolo kome ocakke ki i piny iye omako kwede ki nyime weng ka kilyero wi yat. Med ki eno, lee ki jami mukene tye ka rweny. Man kwo matek ma kombeddi Acholi tye iye, kwo me can, kwo me kene. Ci pi man, mito tic kacel wun Acholi, tic labongo cac, tic labongo ngoyo dano. Tic labongo wacone ni in aye itwero. Tic labongo wacone ni wan keken. Dok nenone ni gin ma kitiyo nongo tye pi dano ada. Kombeddi tekwarowa ma en aye wan ocung iye kombeddi tye ka balle. Ci i lobo-ni ducu, ka ka ma kimito rwenyo iye kit dano, kimako tekwaro. Ka kiruco tekwaro, nongo kiloko kit dano. Ci oweko ka kiwaco ni pe wawek tekwaro orweny, nongo kitye ka wacci wun omyero pe wuye ni orweny ki i lobo-ni eni. Waneno ki i kom ladit Bacilio ni jami ma en otiyo bidong i lobo-ni naka, pien kare ki kare ka wagure nyo watye kenwa, wiwa bipo. Man weko kelo an i lok mo ma an awinyo i cabit mukato, ma bedo calo lok aboka, ma bedo calo pwony. En aye ni, i kabedo mo kare mo, onongo kimito coyo dano me tic me gwoko lee ki winyo. Ci wel dano ma kimito bene tye kit ma wun wungeyo i dog tic ducu nongo kimito wel moni. Ci i kare ma jo mucoyo pi tic gubino oko ni weng, Kiwaco jo ma myero omi peny pi tic peya gin guo, myero kong gin gubedi gukur. Kare ma gin gukuro, cawa woto ki cito, cwinygi woto ki ryange ni gwok yo me nongo tic botgi koni bedo peke pien lumi peny me nongo tic pud peya guo. Oo wa i caa me dyeceng, caa me cam, Ci gilwongogi ni kit ma ludito ma gibino kwede ka penyowu me miyo ticci peya gubino, wun kono wubino cam moko, wek kodi ma dong wun dong wucito dong ka nongo peny, nongo wun wutye maber. Gicito ginongo cam ci okweyo wi reko-ni weng. In omyero igwek mere ma in imito ci imi bot lutic, ci gin gikelo. Kwayi cam, muranga, ringo, gweno, mucele, kit cam ma wan wacamogi ma koni ka ber warwatte kwedgi kany. Ci i kare ma dong dano gucamo gutyeko ni weng, lumi piny dong gubino. Cwa wun wutye ni wan otye, wutye maber ni ee, ni dong wucamo ni aa wacamo. Dong tye atera me peny ni aa dong watye atera. Ci kiwaco igi ni peny dong otum woko. A Peny otum woko nining? Peya wapenyo wa do ni wan wawaco ni wamito coyo dano me gwoko lee ki winyi. Wun jo ma camo pot dek ki muranga ki jami mukene-ni, wukato. Wun jo ma wucamo gweno ki ringo ma wutamo ni ka wuo ka ma jami ma tye kit eno pe okatwu-ni, wupoto woko niweng, pien ticwu me bino ka gwoko lee ki winyi ma wun wucamogi-ni. Man nyuto ni wun pe wutwero tic eni. Pwony ki ryeko ma an anongo iye ene ni, Kare tye ma in omyero ikwany kwoni ki gin ma in itimo mupore. In kikome aye imoko kwoni, in kikome aye imoko gin ma myero itim. Cange ladit Bazil omoko kwone wa con maber atika oweko wan ducu watye kany. Oyero jami pe pi en kene, ento oyero jami ma ocung wa pi lobone macalo Uganda, wa pi lobo mukene ka ma en obedo iye, wa pi kaka mukene ma nongo en pe ngeyogi. Oweko kiwaco ni Basilio onongo pe mito lok me kuku kuku, mitte nongo en eti tic ma kelo dano ducu kacel. Dong man bene bedo botwa ni wan omyero wayer kwowa maber ka watye i lobo-ni. Kare mukene watamo ni wayero kwo maber, ento nongo pe watye ka yero kwo maber pienne pe cung i kom jo mukene maber, pienne pe nyuto mar, pienne pe nyuto bedo kacel. Ci ki lok man, an apwoyo wun ducu, Lubanga gwok wun.